novembrikuu , uued inimesed , uued sündmused , vaatame kiire pilgu , mida me esimesel nädalal tegime . teisipäeval , 8. november käisid kaks vahetusõpilast rääkima Jufu võimalustest ja enda vahetusaastast . Ja ma olen Evelin ja ma käisin ka eelmisel aastal Šveitsis . Ja me tulime siis teile rääkima võimalustest , mis avanevad Jufuga . Jufu tegeleb siis Eestis vahetusõpilaste saatmisega välismaale ja ka välisõpilaste toomisega . rääkige üldiselt , mis asi see Jufu on ja mis selle eesmärk on ? Kesku on siis mittetulundusühing , mis on maailmas tegutsenud juba üle 60 aasta ning Jufu eesmärk on põhimõtteliselt korraldada rahvusvahelist õpilasvahetust ning selle kaudu siis suurendada õpilaste tolerantsust ja suhtlemisvõimet ning üldse avaldada silmapiiri . tead , millal Eestis see Jufu tuli Eestisse ? Jufu on Eestis tegutsenud hetkel 20 aastat . kaks tüdrukut läksid Tallinnasse , Eestisse Taani . Teie käest on minu jutt on nii pikk , aga põhimõtteliselt , et ma teadsin sealt enne juba rahvast või noh , inimesi , nad olid mega ägedad , nad olid lihtsalt nii avatud ja nii sõbralikud ja siis ma tegin ka ühe väikese vabatahtliku töö Eesti Korvpalliliidu nagu koostöös põhimõtteliselt . ja peale seda suve ma siis mõtlesingi , et jah , ma nüüd lähen , ma nüüd tahan , nüüd on õige hetk , ma lõpetan just 9 sellel ajal ja siis ma läksingi . Ja minagi tahtsin minna ühte saksakeelsesse riiki , sest ma olen varem seda keelt õppinud ning valik osutus just Šveitsi kasuks , sest et olin ka seal varem perega käinud ning just see kultuur tundus väga huvitav . Mis oli kõige ebameeldivam selle aureisi puhul ja ka meeldivam nagu ? Kõige ebameeldivam üldiselt oli kindlasti pakkimine , et pakkimine on väga raske , et noh , sa lähed ikkagi aastaks ära , et mida võtta , mida jätta ja noh , mitte ebameeldiv , aga just raske ongi võib-olla alguses nagu kohaneda , aga see ei olnud kindlasti ebameeldiv , et see just huvitav . aga noh , et see kohaneda võtab tõesti aega . aga kõige parem on kindlasti see , et sa leiadki endale uusi sõpru , tuttavaid tervest maailmast , et see on nagu kogemus , mis jääb sulle terveks eluks . aga kuidas te koduigatsust ravisite ? Koduigatsust eriti ei tekkinud , et noh , kui vahel tekib , siis kindlasti on , sa saad ju perega Skype'ida , nii et suhelda nagu ja siis noh , ma ei tea , vahel kui koduigatsus on , siis kindlasti nagu tuleb suhelda oma seal vahetusperega , sõpradega , et lihtsalt mitte selle peale mõelda , et nagu jah . ja no, mis soovitused annate teistele inimestele , kes lähevad kuskile vahetusõpilaseks ? minge nautige ja võtke sellest aastast kõik , mis üldse võtta annab . kui teil tekib minna kuhugi perega , ma ei saa aru , kuhugi , ma ei tea , soosse matkuma , siis minge , et see annab nagu teile , annab seda ka nagu kogemust ja lihtsalt võtta . jah , tuleb olla julge , lihtsalt kõigile avatud . ma ka , aitäh teile . 9. november käis meie koolis just filmi esindaja Mark Metslaid . Vaatame , mis huvitavat ta rääkis ja mida ta meile viis . rääkige , kes te olete ja miks te siia tulite ? mina olen Marek ja ma tulin niisugusest kohast nagu Just Film , mis on PÖFFi alafestival , noorte ja lastefilmide festival , sellel aastal 11. korda . ja põhimõtteliselt ma tulin siia meie vahva programmi tutvustama . meil on see aasta on ainult head filmid , 48 filmi . Aga kas ma saan ise ka mingi enda filmi netis teha ja siis sinna kuidagi kandideerida ? Vot meil ikka pigem on niisugused suuremad produktsioonifilmid , et meil eelmine aasta oli küll Nokia mobiilifilmide konkurss , mis see aasta ei toimunud , aga järgmine aasta me toome ta taaskord veel . aga mis filmidele te sel aastal nagu keskendute või nagu kuna mis on nagu põhiteema , rasked filmid või ma ei tea ? Ei ole rasked filmid , meil on nagu seinast seina , meil on selles suhtes , meil on ekstreemsporti , meil on koolitulistamist , meil on esimest armastust , meil on enese . Mis on teie lemmikfilmi žanr või nagu ja mis teie lemmikfilm on ? see on hea ja raske küsimus selles suhtes . Just filmi programmist , mis mu lemmikfilmid on kindlasti
kõik ekstreemspordi filmid, siis meil on see aasta kadastus esimest korda. Ja kiilasti siuke film nagu Beautiful Boy, mis on hästi raske. Te olete isegi näinud, mis küll? Ei ole veel jõudnud. Miks nii? Ja olete mõelnud selle? Ei ole mõelnud ka. Pigem mulle mõelnud olla kaamera taga. Kas sina tead, mis toimus 10. novembri koolis? Mardi Laat loomulikult. Vaatame, mida väiksid meie pakkud. See on oma see värv kontsert, kus väiksed lapsed esitasid laule ja mängisid flööti. Vaatame lähemalt, mis nad tegid. Mis teile enam meelde ei? No, kõige lõbusem laul oli kindlasti porgandite ülestõus. Okei. No, kuidas esinemisega rahul jäid? Hästi. Oli väga närvis. Ja. Kas sa laulsid või mängisid pilli? Lausin. Lausin, okei. Kas see oli see esimene isadepäeva konsert? Jah. Kuidas te edasi isadepäeva tähistate? Või ei tea veel? Niimoodi, et teeme emme kajale mingi koogi või mingi üllatuse ja siis mina olen kaardi ja veidan selle ära. Kas see on juba teil nagu mingi traditsioon tekinud? Ei, noh, see tegime nii. Okei, aga aitäh sulle. 15. novembril külastas Enel meie kooli, et selgitada Tetra Paki kogumiskampaaniat. Vaatame, mis ta rääkis. Mina olen Kette Peamine ja me oleme kõigile meile tugevates. Ja miks ka mitte juba täna alustada mahla kogumide mängisosalist? Kuidas mängis osaleda? Moodustage oma klassist meeskond ja registreerimise parismat.ee kodule. Seejärel asuge mahla kogu koguma, et neist tuleb 15. detsembriks kasutada kõige kõrgem tort. Minu nimi on Lenel. Ma tulin teie kooli sellepärast, et tutvustada Tetra Pak kampaaniat. See siis on hea loodusele
et klass peaks koguma siis tühjasid mahla või nektarite pakendeid, kus oleks tetrapakk märgend peal. Selline väike pisike on see. Kas te saaksite kaamerale seda tetrapakki näidata? Jaa, kohe. See on mahla pakki peal selline väike märk. Nüüd on lähemalt. Okei. Okay. Kas sellel üritusel saab ainult klassiga osaleda? Jah, et terve klass peaks siis ühtselt osalema. Et mitte ainult üks inimene, vaid terve klass. Ja mitme, ühest koolist on mitu klass. Kas kõikidel mahlapakkidel on see märge peal? Kõikidel ei ole, aga enamusel siiski on. Kus selle idee peale üldse tuli? Idee peale, ma isegi täpselt ei tea, aga kõik see looduse hoidmine ja selline, et kõik oleks nagu ühtsed ja terve klass hakkaks koos koguma neid mahlapakke. Mis rääkige võitki nendest auhindadest ka? Et vaheetappide auhinnad on siis kinopiletid terve klassile ja peauhinnaks on siis Getteri Jaani kontsert, kus Getteri Jaani tuleb ise kohale. Annab autogramme räägib õpilastega ja see Getteri kontsert ei ole mitte ainult esimese koha saanutele, vaid ka teisele, kolmandale, neljandale ja viiendale kohale. Aga kas tuleb sinna kohta, kus on ainult esimene? Ei, seda tõepistan, et see koht nagu vaadatakse siis, et valitakse siis välja, kui selguvad need võitjad ja siis, et need, kes on võitnud, need viiakse ja tuuakse ka kohale, et transport on meie poolt. Aga kuhu need märkid sa saad nüüd peab või? Need märgid või õpetaja siis paneb, registreerib oma klassi parismart.ee koduleheküljel ära ja siis hakkab iga nädal uuendama, et mitme liitrine mahlapakend sul on ja kui palju te neid kogunud olete. Aitäh! Aitäh! Meil on koolitulistamist, meil on esimest armastust, meil on eneseleidmist. Tähelepanu 6-12. Klass. Aulas toimub just kas me kattame? Nii. Pärast saab selle välja lõigata. J-K-Y-O-U, thank you, thank you. THAKYO